iko naibedi dol rok dukmali hatio je tabuk lama kinaro khlai wansa apple phalnai tongo kaisa aro apple bammani colour si rijak mobile bank kaham ke nugui tongo saina kheno colour nukjago do tei kaisa kai colour kwrwi abo khai kumun no eko colour riwi bo aro mix khaijak tongo sar colour ongkhorok wngbo yang kinaro joto no colour nangfaibio youtube rogo bo mo nukmani tei colour check khainani hinkhe twi kutung saka o luwi naikha no colour kago hinui saimano haibano mo khe chakhaisi colour nukjak faibai khe iko chakram chakram kwkhwrang kwkhwrang khe nukjak wngko kwchak kwchak khai nukjak faibio iko bising rogo bahan do bising kuphur aro go nang faibio yanogo colour tongo dukmali hatio lama kinaro khai wansa phal tongnai bini aro apple paimani colour gwnang.